بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. И васияталъул жеги баян. Бечедалзеги капурчиясеги цо жо кьейилан абун васият гьабизе бегьула. Амма капурчиясе Къуръан кьейилан абун васият гьабизе бегьуларо. Цо нажаса бугонани жиндаса мунфагӀат босулеб жо, гьелдалъунги васият гьабизе бегьула. Масала, ракудалъун яги чанил гьуялдалъун, кигӀан нажасаб жо гьеб кӀиябго бугонаниги, васият гьабизе бегьула пуланалъун бугеб рахъалде буссинаби, сверизаби, пуланав чиясе кьейилан абун. Жиндие васият гьабурав чияс боцӀи хӀарамал рахъалде сверизабилеблъи лъалеб бугонани, яги гьелда ракӀчӀулеб бугонани, гьединасе васият гьабизеги хӀарамлъула. ХӀалалал яги хириял рахъазде, масала, мажгитал къачӀай, нухал гьари, ицц бахъи гӀадал жалазе васият гьабизе лъикӀаб буго гьединал рахъалдехун. ХӀарамаб жоялъе гьабураб васият рикӀкӀунаро, гьеб тӀубазабизеги кколаро. ШаргӀалъ бихьизабураб жо гьечӀелъул гъоб, мехсар рахъалдехун бугеб жо хӀарамлъула, гьабизе бегьуларо. Гьанже нилъеца церехун рехсарал ва цогидал васияталда хурхарал кӀвар бугеб суалалда гъоркье дагьалги нилъеца мухӀкан гьарила, иншаллагь. Цебе рехсолухъе, жиндирго бугеб боцӀул лъабго бутӀа гьабун цо бутӀаялдалъун, яги гьелдаса дагьалдалъуниги жиндир ирсилав гурев чиясе васият гьабизе суннатаб буго. Ай, васияталъул аслияб хӀукму суннатаблъун букӀин буго, амма цо-цо бакӀ хал гьабун, васияталда тӀаде рачӀуна тӀалъи, хӀарамлъи, хӀалаллъи, карагьалъи, гьал ункъалго ахӀкамал. ТӀоцебесеб нилъеца бицен гьабила васият тӀалъиялъул баян. Васият тӀалъула инсанасда тӀад Аллагьасул яги гӀадамасул хӀакъ батанани. Аллагьасул хӀакъ ккола жиб тӀалъун хадусала ресги букӀаго кьечӀого тараб закат, борхичӀого тараб хӀаж гӀадал жал. ГӀадамасул хӀакъ ккола, масала, васият гьабичӀого тиялдалъун тӀубачӀого хутӀизехъин бугени хӀинкъи бугеб налъи. ТӀад бугеб чияр налъи гӀадинаб, цӀунизе кьураб вадигӀат гӀадинаб, ялъунани цогидаб гьелда релълъараб жо. Гьедин батанани гьединаб жо, гьеб бакӀалда боцӀудалъун тӀубазебилан абун васият гьабизе чиясда тӀадаблъун букӀуна. Ай, жив дуниялалдаса ун хадусала жинда хадуб налъи хутӀиялда хӀинкъи бугони, батӀалъи гьечӀо, Аллагьасул хӀакъал, гьединго гӀадамазул хӀакъал, гьеб кӀиябго бакӀалда гьев чиясда тӀадаб буго васият гьабизе. Васият хӀарамлъиялъул баян. ШаргӀалъ хӀарам гьабураб жоялдалъун васият гьабизе хӀарамлъула. Масала, гӀаракъи бикьиян, килиса къачӀаян, исламалда данде рагъулел чагӀазе гьаб дир ярагъ кьеян, ялъунани шаригӀаталъ хӀарам гьабураб цогидаб жо гьабиян васият гьабизе хӀарамаб буго. Ай, халкъалъе, исламалъе зарал гьабулеб щибниги жоялдалъун васият гьабизе хӀарамлъула. Гьединабго хӀарамаб васияталда гъорлъе уна жиндир ирсилазе жинца нахъе тараб боцӀул бутӀа щвечӀого букӀиналъул нияталда гьабулеб васиятги. Гьанже нилъер гьаб заманаялда гьединаб васиятал гьари гӀемерлъулел руго. Дирго данде кколарев вас вугонаниги, вац вугонаниги, гъозие ирс унеб бакӀалдехунги лъан, цӀехезеги цӀехун лъазеги гьабун, гъозие щвечӀого букӀине жиндирлъун бугебщинаб боцӀи-мал цо пуланалъун бугеб рахъалдехун васият гьабулеб буго. Гьеб гьединан гьаби хӀарамаб васияталда гъорлъе рикӀкӀунеб буго. Гьеб тӀубазабизе бегьуларо. Абу Давудицаги Тирмизиясги бицараб хӀадисалда абулеб буго: цо чиясги чӀужугӀаданалъги, ай рос-лъадуцаха, 60 соналъ тӀагӀат гьабула Аллагьасе, цинги ахиралда васияталдалъун гьез зарал гьабула, ай ирсилал махӀмул гьаризе гӀоло боцӀи васияталъеги малъун, гьелдалъун гьел цӀадарайги лъугьуна. Гьаб хӀадисалда рекъон, нилъее додинан гьабизе хӀарамлъана. Жеги буго нилъер васият хӀалалаб васиятги. ХӀалалаб, ай кири щолеб, жиб гьабизе бегьулеб васият ккола гӀалимал, рацӀцӀадал, варагӀ ккурал гьудулзабазе яги бечедал гӀадал чагӀазе цо жо кьеян васият гьабунани. Амма гьес гьелдалъун гӀагарлъи, гьудуллъи щула гьабизе, бусурманчиясул хӀажат тӀубазе, гьесул ракӀ бохизабизе, суннатаб тӀубазе абун ният гьабунани, гьеб мехалъ гьесул васият суннатаб васияталдеги сверула, гьелъул кириги гьесие щола. Ай, цо барщарав чи вуго, кьаллъарав чи вуго, дургун отношение гьоркьолъи лъикӀачӀев чи вуго, гъосиехун дуца васият гьабулеб буго дир пуланалъун бугеб жо гъосие кьейилан абун, гъоб кьиялдалъун дун нахъе ругел ирсилаздехунги цогиялдехунги гъосул ракӀги лъикӀлъулеб буго, гӀагарлъиги хурхунеб буго, гьелдалъун гьедин гьабулеб бугонани гьеб васият гьаби суннатабги буго, гьединаб суннатаб васияталдалъун гьев хварав чиясе кириги букӀуна. Жеги буго карагьатаб васият. Гьанже карагьатаб васият ккола, васият гьабулев чи живго мискинав, боцӀи дагьав вугонани, гьесул мискинлъи ирсилалги, гьесул мискинал ирсилалги гӀемерал ругонани, гъос нахъе тарал лъималги гӀезегӀан ругонани, ирс щолел чагӀиха. Гьеб мехалъ васият гьабизе карагьатаб буго. Васият кколаха нилъеца абухъего цебе, дир ирсилазе гури, ирс щоларел чагӀазе пуланалъун бугеб мажгит, мадраса, гӀалимав, цӀаларав, лъикӀав, гьадинаб рахъалдехун дир гьаб нахъе бугеб боцӀудасан пуланалъун бугеб къадар дубехун кьейина абураб жо аби буго, жал абула васият гьабин абун. Гьединго карагьатаб буго как-кӀал гьечӀел, гӀаракъи гьекъолел, цӀогь ва хӀарамал жал гӀемер гьарулел гӀадамазе васият гьабизеги, дозие кьилан абун васият гьабизеги. Ай гьез гьеб боцӀи хӀарамлъиялде сверизабиялде хӀинкъи бугонани. БукӀинарищха дуца нахъе тараб боцӀи дуда лъалеб буго, хӀарамлъи рахъалдехун ине рес букӀин, хӀинкъи букӀин, гъоб рахъалдехун анани, дол лъикӀаб рахъалдехун буссинабуралъухъ кири бугеб гӀадинги, квешаб рахъалдехун буссинабиялъул мунагьги букӀуна. Амма гьез гьеб боцӀи хӀарамлъиялде свериябиялде ракӀчӀанани дур, гьезие гьеб боцӀи кьеян васият гьабизеги хӀарамлъула. Гьанже васияталъулги руго нилъер рукнаби. Васияталъул руго ункъо рукну. Жиндица васият гьабулев чи вукӀине кколев вуго цо, жиндица васият гьабулев, жиндалъун васият гьабулев жо кӀиго, гьанже жиндие васият гьабулев чиги, васияталъул сигъаги, гьаб ункъабго жо. ТӀоцебесеб рукну буго жиндица васият гьабулев чи. Гьесул буго гьадинаб рукну, гьединаб шартӀ буго гъосул. Жинца васият гьабулев чиясул шартӀал ккола гьев гӀакъилавлъун, балугъавлъун, узденавлъун вукӀин, гӀантлъарав, гьаглъарав, лъавудасан арав, мехтарав, балугълъинчӀев яги лагълъун вугев чиясул васият бегьуларо. Капурасулги, капурай чӀужугӀаданалъулги васият бегьула. КӀиабилебги рукну васияталъул жиндие васият гьабулев чи. Жиндие васият гьабизе бегьулев чиясеги руго шартӀал. Жиндие васият гьабулезул кӀиго тайпа буго ва щибаб тайпаялъеги жиндиего хасал шартӀалги ругел. ТӀоцебесеб тайпаялда гъорлъе уна цӀар чӀван хас гьарун жидее васият гьарурал чагӀи. Гьединав чиясе васият гьабизе кканани тӀалъула цо чанго шартӀ. Гьев вукӀине ккола жиндалъун васият гьабураб жоялда тӀад бетӀергьанлъун вахъине рес бегьулев. Масала, хварасе яги хӀайваналъе васият гьабизе бегьуларо. Гьел бетӀергьанлъи рахъинаризе рес гьечӀелъулха. Хварасе яги хӀайваналъе гьабураб жоялдалъун цӀар чӀван васият гьабизе бегьула. Амма кин, гьаб дир жоялдалъун хӀайваналъе кӀалцӀи кье яги хварасдасан хӀеж борхе абун. Гьединаб нияталда, гьединаб шартӀалда бегьула. Ургьиб бугеб лъимералъе васият гьабизеги бегьула, чӀаго, сах-саламатго къватӀибе бачӀаниян абун. Гьедин васият гьабун, жиндалъун васият гьабурал жоялъул бетӀергьанлъунги гьеб лъимер бахъуна, къватӀибе бачӀун хадусала. КӀиабилебги шартӀ, хӀарамлъулеб жоялъе васият гьабизе бегьуларо. Масала, капурчиясе Къуръан яги бусурманав лагъ кьейилан абун, яги исламалъе данде рагъулел чагӀазе ярагъ кьейилан абун, гьединаб рахъалдехун боцӀи буссинабейилан абун васият гьабизе бегьуларо. ЦӀар чӀван пуланав чиясе кьейин гьаб жойин абун, цоги шартӀ буго гъоб гьабулеб жоялъул, гьаб пуланалъун бугеб къадар бихьизабуна, цӀарги чӀвана пуланав чиясе, гьадасе кьеян абун бихьизабизе ккола. Масала, гьаб кӀиясулго цоясе кьеян абун васият гьабизе бегьуларо. Ай, ГӀалие, ГӀумарие цӀар букӀине ккела. Жиндие васият гьабулев чи гьеб гьабулаго чӀаго вукӀинги шартӀ буго. Масала, нахъа ургьибе ккезе бугеб лъимералъе кьеян абун васият гьабизе бегьуларо. Я ккела гьеб ургьибе, я ккеларо. ЦӀар чӀван жиндие васият гьабурав чиясдаго релълъун буго, масала, гьаб мажгиталъеян, яги гьаб мажгит къачӀазеян, яги гьелъул маслахӀатал жалазеян васият гьаби. Гьеб бегьула. Мажгиталъулго магӀнаялда руго мадраса, къулгӀа, больница гӀадал бакӀалги, гьединго нух бахъи, лъим бачин, кьой бай гӀадал ишалги. ГӀицӀго гьаб мажгиталъеян абун танани, гьеб мажгиталъул маслахӀатаб ишалъе буссинабила васият гьабураб жоги. Гьаб мажгиталъе абура, гьаб имени бихьизабураб мажгиталъехун. Ирс щолев чиясе боцӀудалъун васият гьабизе бегьула, цогидал варисаби разилъанани, гьел разилъичӀонани бегьуларо. Гьезул разилъи гьев хвараб къоялъ хал гьабула. Мисалалъе, ирс щолев чи вуго, лъабго чи вуго, мисалалъе, лъабго вац вуго. Цояв вацасе щолелда тӀадеха ас жиндирго бугеб тарикалалъ васият гьабулеб буго, гьаб пуланалъун бугеб боцӀи МухӀаммадие кье абун. Гьанже гъоб хун хадусала васиятги къотӀи бахъун тӀубазабулелъул, аскӀоре ахӀула гъол цоял ирсилалги, гъов хутӀарав кӀиявго разияв вугонани гурого, гьаб васият тӀубазабуларо. Ай, ирс щолев чи васиюнлъун гьавураб мехалъ, нахъе ругел цоги ирсилазул разилъи къваригӀунеб буго. Гьалда тана жакъа. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.